Hello guys, apunar Power House dé gísadung, Power House sokké petrol company sokké émpé lamté hídak sé ajon লগৰ কেইটামান গৈছে। Ekato. Tolok gípí pai. Télé dora dungkotopé. Télé actually Suma company dé tolok ngolu gerdak. Ekato. Odokké sé Power House dé agodo songo gerka. 1 bosor kopé. 1 bosor 2 maho gerka. Odokké Suma to gera dungkung ngo. Ngolu gídung tolok supak. Ngolu goi asu etiya. Nolu kalutok sinum. Actually video sinum ké video sé ekdom mojai, kapé émyumlo, yumém video bonai ké mangai, odokké sinum mane duty sinum gelam okoké ageré ngolu gerian. Nolu dekai odokké nolu kalulang. Odokké skip mapé video sé. Appíngé support lang odokké débona. Let's see, let's go. Aiye baru. Odokké ngolu upor pa gísal gíye supak, odokké nolu kalulang. So actually sémpé gísapai. Lamté sé actually belek lamté lok ngolu gíto. Kata tolok gísapai, thik tolok kibara. Tolok sé Visa Megawatt tolok upor to gísapai. Kata gísapai, tolok ami gísadubong, ngok ajoné. Odokké sé ngo last pé gídung. Actually pura safety re jabo lagibo, control la. Edgap edgap solo, edgap solo gípai. Karon iyat bhorsa nai, lamté kídar sé. Jokolang dung. Jokola sokam pé gísal gídung, gísapai to. So actually lukap gímílo, prai kiba pressure kan tani, so gílama, jene tani. Aipé lamté mane dekko hémpé, tedíkpé hémpé gísadak. Kostodak. Nganama. Odokké. Arango gítobo, odokké aru gípanam dung, gísapanama. So, gímílo actually aipé lébíng kidak, alé kidak, aru aki ain kidak. Mane aipé kostodak. Ngapé sulama rémpé ngadak. Mane, so actually, hello guys, kato. Kaiwa deko kiba rakon. Deko gísal gídung. Aru duda gísapanam. Kato. Aru tolo gísapai da. Ngagarung mane. Hello guys, finally ngo, ngoluk ager ko jitu niki ngoluk ager ko location sob gípítubo. Odokké nolum sinum oko oko ager ngolu gerian nolum dekai nolum kalulang, sinum jiman pare chesta ngo. Completely ngo dekai lama dibo pare, gutei ki details dém, karon kapé émyumílo ngo gutei jega so gígola ager germai, karon ekta vlog do ngo ager gerdak. Ngok side do démong dekai lai, ngok side do oko ager gerdak. Karon ngok side do oko ager gerdak di oinu vlog dé bini gerdak. Odokké nolu kaluto. Odokké sé. So, émpé dudak bon engineer, foreman kídar, odokké ngolu sin émpé potong dukan dudak. Odokké aru kato, so actually sé, ager ger road dung, so bulu, odokké so aku gísapai, complete so gísala, aku tolopé ager ger ko dung luge dé. Odokké aiye baru nolu, odokké screen nolu katu video dé. Hello guys, kato sé actually concrete dalilung. Kereng lok dari bak, kereng lok. Lok pako kereng lok, kali lok girung, number. Actually, ngolu night shift gera dung. Hello, ager welding kam kori ase. Odokké sé ngolu block dé 6 nombor, 7 nombor. 6 aru 7 nombor dubo. Odokké kamabo bojeko baru sé. Odokké hello 8 nombor dé. Odokké ako dé 9 nombor dé. Odokké hello apunar 5 nombor. Olok ako dé 4, odokké 3, 2, 1 édémpé dung block é. Appíng complete kabo actually ngolukké dubo, ngolukké 6 aru 7 vlog, 2 nombor duita vlog dubo. Ager bojeko, odokké baki sob hek hoi goise aru. Ongke dalilung, odokké élém dalilok pisot ngolukém daliye, yampo ro, 2 dinor pisot daliye. Ager adung tani kato. Ager sé complete bomílo mane, ager mane sé banner sot panamé, batikari lik panamé, shuttering fitting la dung kisumane, kisuman banner la dung, kisumane apunar vertical logai ase, édé complete bomílo, karon abas tadung ibo, eka bolu. Concrete dalilung tolokké, actually concrete té mane olop machine dok dalidak, upor gíla, mane kereng dok gídak, gílung ka, karung ibo. Oro guys, ak side sokké sémpé idu boro jega sé. Kato, ak side sokké sémpé idak. Side complete kabo pura, song dubo. Dali panamé. Odokké bolok anglo sémpé idak, mane ngolukké dam kekon sokké asidé bolok bidakung, bolok bidkumílo asidé kekon dokké anédé ses bolok bidku jega dé. Actually, sok asidé bolok bito lage, keik bok. Ngo upor sopak dung, upor sok keik bok, arudé dung, bolok sluice gate dé dung, odokké asidé jodi tolo dam to pula dumílo, mane sluice gate dém khuli lige, khuli dé pisot mane asid bolok giye. Actually, ngoluk area kídar ba asiko pangkupé bahut tan hoboge omoi kolo, aru amdangém si lelangkumai, ari si langkumai, kapé émkuri émílo, mane asidé korali ekdom kadan mai, asi budban mai, pura bim pora, ngolukké ané Subansiri ané sé punpage, barika mílo kintu asidé pula dumílo, édémpé bari, banpani giyéné, édémpé giyéné, mane kunu rokabo nuware, édémpé page. Odokké, kato, bole lila dora dun kídar, eitu hoise power house, bolo turbine machine kídar bolo boiye. Odokké kerengé, édé kereng dok mane olo, ali upor olo mane actually, miller gari dé ek cement dém, bolo bonai gelam, plant bo bonai dak, cement beli, bolong apuri machine bele dung, bolo bonai gelam, miller gari bomai gelam, olo yarik dak, yarik dak pisot sé, kereng sok sémpé dal gidak, sémpé dal gelam. Dal gel olop doi dak, olop doi la olop dali dak, dali nam pisa sé bona. Sé dali nam. Odokké sé, actually sé ting okum bonam kídar jupori ghor, nalo nang jupori mane okone duro soko okole potong mílo, engineer kídar song dudak, tera sula, odokké song yubra sul dudak, rest dak, kaping kaping song dudak. Odokké prai tani ngom tatdak mane, night shift oka gerem gerpadang, aru day shift oka gerem gerpadang. Night shift day shift émna lupanam kama, kapé mílo day shift dé okorom gerdadi, ager okoro day shift dé oka gerem gerdadi, night shift dé agerem gerdak. Kapé mílo day shift dé agerem geram nato dupakang, night shift gerdak, night shift dé dupakang day shift dé gerdak, édém pidak, mane édémpé mane complete bomla gidak, odokké sémpé dak, day shift dé ager dé bojek gerpadak. Kapé mílo day shift mane gutei engineer appíngé kiba gidak, company tanié, gotogodon tanié gidak, émpila agerém bojeko germodak, odokké yumém, night shift mílo ager ajok kom dak, komsin mana, okoman holeo kom hoi, yumém, émpila édo na ager dé, kedong num dekai bito, agerém édo, same agerém gerdak night shift day shift. Odokké aiye baru suka oka, odokké okom ngo gerian, odokké ngo katil dong baru aiye. Sé bostu gípí dubo, ngolu laingka upor dokké. Aru sé bostu sémpé dak, edga luk parak, not kadak. Sé no sé gíl líkpadak. Sé ríbí sém bidak, danger ríbí sé kato. Ríbí sém segoin kiba lama, kato. Ríbí kato. Odokké wak dasar kubo. Odokké kato. Sé actually tolo ilík panam bé, plastic pipe bé. Odokké dé, sé actually, sé kai ké sé spring dé. Spring dé sé. Odokké sé major uporot ilíye, sé upor so sémpé igam líye, odokké concrete ém daliye, mosola dém. Sémpiné gera dubo. Odokké aru ekta kom nolum koi dim, sé rod sém sin kejok kereng, regong lasarak, upor to lasang gela mane tolo bender so líkdak, bati líkdak. Karon sém upor to ngolu josa om lama, sé ek bandul ko dung, ek bandul sém tolo bomsarak. Odokké tolong lapan sugelam, sari pas jon ko lang kiba gel soi so sanggelam fitting dak. Ager dé. Aye bar rokon tol katil lutok video sém sinu. Oko ager biar lubitil luye, aru sé kotkoti. Sé kotkoti sém gísa parak, bigi sém kotkoti lamdé dung, actually sém aborjona gí parak. Aborjona gímamlo, bahut nokké ওপৰত depend কৰিব আৰু। কাৰণ নিজৰ জীৱনটো বচাই ৰাখিবৰ কাৰণে ayo gípang iye, safety gísa parak, gísa parak. 20 number, 20 mm rod gídubo pak, ngolu laiye. So actually setting ye, taik so. Boronga tel mutung. Kato nolu. Actually sé kiba lok milai la idung. Olop line ya jok down modung. Kapé émílo tani mapu mílo pak mane milai pé aidak. Stop, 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 stop. Milai to, ajok kiya to. Ba, ini salo pak tani dui tinjon ko lagidak, sarijon ko pé. Odok, ajok last, ajok last to. Ampil lai dubo. Teporma, teporma, aida. Terus pak down dung, mane down gela sama seri cycle supak kuliye. Iya. Antori dok dém dung. Actually sé antori wana dém nana. Apa? Actually, taila dung ampil kuila idung supak. Antori dok pak gebo. Bas, এতিয়া খুলিব পাৰি আৰু। আকৌ লগাব লাগিবগৈ। Logai ako pak bolo ako la sapai ko rod ampila ako supak logai gela ako moya masala pai ko. Ako rampe jalo pai ako. এইটোৱে আৰু কাম। আজিৰ কামটো। Supak gísangang gubong. Odokké ako su next ako aru aibo. Ram ako aru lai pai. Ram pun nege gera dubo ne. Odokké aru next gíye gu, ram ako aru lai pai gu, karon night shift aru agere solilung. Day shift ipar mane sewo mana, mane semo ipai no agong kamapun ipara. Sinuna semi dune, odokké aru kalu tak baru rodopé kokong geri na kung li ukka bo yuna nul dekai pane ai, odokké dekai la tuma, dura gel pong lagi rem ger sarung kung, kato. Odokké ngolu tani tela dung. Odokké guys, ngolu logot dung mane ngolukké mangge sonam supervisor anyi ko, mane karon soto ager sém supervisor nohole kamtu nosole, mane kapé émílo soli dang na, kapé supervisor kamamílo ngolu ine ager mane interest la germang, mane kapé émílo mane embo tela dudak ager germang. Biar odokké bulu kanggap dak, supak kanggap la dung bulu, kato. Kampung tupi gela dung, bunye, odokké apula yudai dusong, okwel dusong, odokké kato. Hi. Sé actually kato, durabla ngolu apun yuka, odokké sé sin. Sé ngok mane kérangé bokké, odokké sé mimang, mi kote mimang. Kai bu kote mimang. Amin dé? Ngokké Umesh Pegu. Umesh Pegu, supervisor. Sokké 6 number block sokké. Odok duboné pagér gerai, karon kapen. Turra so lagi gerpangaiyé. Lagi, lagi. Lagi. Turra so. Odokké sé ejon ko. Ngolukké sé, ngolukké débo na ngoluk malik dok tika odokké supervisor débo. Ngolukké Raja Mili émtung. Odokké duboné, odokké sé gabla dung bu actually sé phone sém. Phone ma Motorola. So actually lupo ontu ne. So lupo sugelam mane tolok gínam dém mane leppé gíto na lupai sokdung karon télé sin driver dé, kereng driver dé, kai kumang olok ko so kapu lang kumang. Kereng driver dé sin sémpiném bomna dung. Bin sémpiné ektang bomna dung, odok tolok sok luyéna, right sok gíto right pé gípai, odok ajo gílento mula out, swing mulo ajo gílen in mulo olok gapai ko émpé luparak bona. Karon sé ma mulo agéré solima. Pagi ito laku sémpé luparak. Are bona. Ayo baru, odok, thik ase, nolum dekhai til luyé, ngoluk odok agér, ratipuwa lokke ki ki kam korim. Odok yupkabo, yumna nolum dekhai latoma, karon yumi bat ka, ampi kang. Ayo baru. Ngolu katul to video skip mapé.